crustam, ratonibilem, acceptabilem kay Parceri, Digneris, Mikael, Gabriel, Rafael, Horiel, Sitiel, Hodiel, Barkel, Bos Enteros Reptis Mecum Salvatore, Fortitilio, Suspendido, Igulis, Nibit, Pasem Adorabit, Dios Patring, Bonum Rixit, Egusum, Dios Gamit. Tatlong beses din po itong ulitin. Fortitilio, Suspendido, Igulis, Nibit, Pasem Adorabit, Dio Patrem, Bonum Rixit, Egusum, Dios Gabinet. Fortitilio, Suspendido, Igulis, Nibit, Pasem Adorabit, Dio Patrem, Bonum Rixit, Egusum, Dios Gabinet. Ito pa rin po ang sa kasunod na dasal. Tatlong beses din po itong ulitin. Sumasampalataya ako sa isang Diyos na totoo na makapangyayari sa lahat. Abiste, abite, actum quid sicut Dios, non isti sicut Dios, omnis impeterno Dios, quid creebet, doctam es ab angeles pax domini sit semper nobiscum. Sumasampalataya ako sa isang Diyos na totoo na makapangyayari sa lahat. Abiste, abite, actum quid sicut Dios, non isti sicut Dios, omnipotent, sempeterno Dios, quid creabit doctam es ab angeles pax domini sit semper nobiscum. Sumasampalataya ako sa isang Diyos na totoo na makapangyayari sa lahat. Abiste, abite, actum quid sicut Dios, non isti sicut Dios, omnipotent, sempeterno Dios, quid creabit doctam es ab angeles pax domini sit semper nobiscum. Ito po naman ang dadasalin nyo na tatlong beses, ligtas sa kapanganiban. Abaiste, abiste, abite, pas, bibas, lampas, quid sicut Dios. Abaiste, abiste, abite, pas, bibas, lampas, quid sicut Dios. Abaiste, abiste, abite, pas, bibas, lampas, quid sicut Dios. Tatlong beses po itong maulitan bawat orasyon na salita na narito. San Miguel Arcangel, Egusum Cruz, Ehipto, Lagragat, Lias, Hiparumpas, tigal po ito ni San Miguel. San Miguel Arcangel, Egusum Cruz, Ehipto, Lagragat, Lias, Hiparumpas. San Miguel Arcangel, Egusum Cruz, Ehipto, Lagragat, Lias, Hiparumpas. Isa pa rin pong tigal po na lihim ng pangalan ni Senyor San Miguel Arcangel. Lumungarak quid sicut Dios. Lumungarak quid sicut Dios. Lumungarak quid sicut Dios. San Miguel Arcangel, if emeresyanahid. San Miguel Arcangel, if emeresyanahid. San Miguel Arcangel, if emeresyanahid. Mitam lamitartar sabrakatar. Mitam lamitartar sabrakatar. Mitam lamitartar sabrakatar. Diximo in laos Dios mitam amenes hanaum.
Diximo in laos Dios, mitam aminis hanaum. Diximo in laos Dios, mitam aminis hanaum. Milatom sugitom largato. Milatom sugitom largato. Milatom sugitom largato. Batura, Piraya, Picatura, Bernabal, Daradar. Batura, Piraya, Picatura, Bernabal, Daradar. Batura, Piraya, Picatura, Bernabal, Daradal. Ang mga salitang binanggit ko po ay lahat po yun ay puro pangtigal po ni Senyor San Miguel. Senyor San Miguel Arcangel, Jesus Crucim, Jesus Mariam, Omnipotente, Senyor Miguel, de primero, sálvame, amen. Senyor San Miguel Arcangel, Jesus Crucim, Jesus Mariam, Omnipotente, Senyor Miguel, de primero, sálvame, amen. Senyor San Miguel Arcangel, Jesus Crucim, Jesus Mariam, Omnipotente, Senyor Miguel, de primero, sálvame, amen. Ito pa po kasunod na isa pang orasyon ni San Miguel. Senyor San Miguel Arcangel, Icaratus dibam ilinin, magna militatis ernum salvame, amen. Senyor San Miguel Arcangel, Icaratus dibam ilinin, magna militatis ernum salvame, amen. Senyor San Miguel Arcangel, Icaratus dibam ilinin, magna militatis ernum salvame, amen. Ito po ang isa pa na mabisa bago po manawag ng bahay. Dasalin ito at bigkasin sa inyong isip, sarili at kalooban. Ito po ay nagbibigay ng kaligtasan sa lahat po ng bagay. Narito po ang orasyon bago po manawag ng bahay. Santong paham, santong matapang, santong katapang-tapangan, hari ako, Diyos ako sa aking dadaanan. Dadatnan lahat ng bagay. Bibitas, berebitas, benepas, nipas, nobispas. Santong paham, santong matapang, santong katapang-tapangan, hari ako, Diyos ako sa aking dadaanan. Dadatnan lahat ng bagay. Bibitas, berebitas, benepas, nipas, nobispas. Santong paham, santong matapang, santong katapang-tapangan, hari ako, Diyos ako sa aking dadaanan. Dadatnan lahat ng bagay. Bibitas, berebitas, benepas, nipas, nobispas. Yan po ang mga orasyon sa medalyon ni Senyor San Miguel at Arcangel. Narito po naman ngayon ang orasyon ni Senyor Santiago de Galicia at gayon din po ang kanyang susi sa medalyon ni Senyor Santiago de Galicia. Narito po ang orasyon sa medalyon ni Santiago de Galicia. Santiago lembaram comcarum, paraiso lemtaro Santiago bendición, liberami, berenum regnat, viva Santiago Domini. Renam beninum liberami, alleluia, Santiago, Santiago, tarum, bostamus, combrit data. Alleluia, Domini, regnat, dese, cruz, alabado. Todo contrario, salvame di batalla, alleluia. Jesus, Maria y Jose, Maria, viva Santiago de Galicia. Jesus, pusuher, hiparo tagalpo, reino niloglugnan, molyolig, botar mato, cara, caraca, et las vivas albina Santiago, akdudub, bendisyon, mitrindan, grandpa, salvame, todos de guerra, pacta poira, todos pestes, alleluia, akdudum Trinidad. Grandpa, salvame, Santiago, alleluia, Santiago, bendisyon de gracia. Regnat, Santiago, pacta poira, demonios, salvame, Santiago de guerra, alleluia, egusum, viva Santiago, Santiago. Alleluia, alleluia, viva regnat, bendisyon, salvame. Alleluia, egusum, Grandpa Gabriel, Miguel, Santiago, todos bermines, bukabit, bendisyon, mini Grandpa, corpus, berinum, tukum, bendisyon, alleluia. Tatlong ulit po itong dadasalin.
Santiago Lembaram Pumcarum Paraiso, Lemtaro Santiago Bendición Liberami, Berenum Regnat Viva Santiago Domini, Renam Venenum Liberami Alleluia Santiago, Santiago Tarum Postamos Combrit Data Alleluia, Domini Regnat Desi Cruz Alabado, todo contrario Salvame di Batalla Alleluia. Jesus, Maria Josep, Maria Viva Santiago de Galicia, Jesus Pusoher, Heparo Tagalpo, Reino ni Loglognan, Bulyolig, Botar Mato, Caraka, et Las Vivas Almina Santiago Akdudun, Bendisyon Mitrinidad, Gran Paz Salvame Todos de Guerra, Pacta Poira Todos Pestes Alleluia, Akdudun Trinidad, Gran Paz Salvame Santiago Alleluia, Santiago Bendisyon de Gracia, Regnat Santiago Pactapoira Demonios, Salvame Santiago de Guerra, Alleluia Egusum Viva Santiago, Santiago Alleluia, Alleluia Viva Regnat Bendisyon, Salvame, Alleluia Egusum Granpa Gabriel, Miguel Santiago, Todos Bermines, Bukabit Bendisyon, Mini Granpa Corpus Berenum, Tukum Bendisyon, Alleluia. Santiago Lembaram Pumcarum Paraiso, Lemtaro Santiago Bendición Liberami, Berenum Regnat Viva Santiago Domini, Renam Benino Liberami Alleluia Santiago, Santiago Tarum Dostamos Combrit Data Alleluia Domini Regnat Desi Cruz Alabado, todo contrario Salvame di Batalla, Alleluia Jesus Maria Josep, Maria Viva Santiago de Galicia, Jesus Pusoher, Heparo Tagalpo, Reino ni Loglognan, Bulyolig Botarmato, Caraka et Las Vivas Almina Santiago, Akdudum Bendisyon Mitrinidad, Gran Paz Salvame Toldos de Guerra, Pacta Poira Todos Pestes Alleluia, Akdudum Trinidad, Gran Paz Salvame Santiago Alleluia, Santiago Bendisyon de Gracia, Regnat Santiago Pactapoira Demonios, Salvame, Santiago de Guerra, Alleluia Egusum Viva Santiago, Santiago Alleluia, Alleluia Viva Regnat Bendisyon, Salvame, Alleluia Egusum Granpa Gabriel, Miguel Santiago, Todos Bermines, Bukabit Bendisyon, Mene Granpa Corpus Berenum, Tukum Bendisyon, Alleluia. Narito po naman ngayon ang susi sa medalyon ni Senyor Santiago de Galicia. Ang ibig sabihin po ng JJE sa bandila po ng Santiago ay ito po ang ibig sabihin. Jesus Huesta Elium, Jesus Huesta Elium, Jesus Huesta Elium. Narito po mga susi na binabanggit po ng Santiago de Galicia sa medalyon. BBSTDEG. Arito po ang mga basag. Viva Viva Santiago TV Diom Egusum Galicia. Viva Viva Santiago TV Diom Egusum Galicia. Viva Viva Santiago TV Diom Egusum Galicia. Ito po ang STP, Sine Dios Tromento Protectorum, Sine Dios Tromento Protectorum, Sine Dios Tromento Protectorum. Ito po ang kahulihang salita, SH, Salvos Hum, Salvos Hum, Salvos Hum. Yan po ang kabuwang orasyon sa medalyon ng Senyor San Miguel Arcangel at sa kabila po ay Santiago de Galicia. Magandang gabi po sa inyo mga antingero at antingera ng Luzon, Visayas at Mindanao. Muli na naman po akong nagpakita sa inyo ng kaalaman at karunungan. Ako po si Cardong Agimat Banal. Maraming salamat po. Ito po ang bago kong YouTube channel. At shout out po sa lahat po ng aking mga taga-subaybay. Ito po ngayon ang aking bagong YouTube channel. Lalong-lalo na po ang aking mga taga-subaybay sa ibang bansa.
Subaybayan nyo po ang susunod ko pang video. Maraming salamat po.